Masa promosi kadadosang pahan sané kabuatang di sajeroning nglimbakang usaha rumasuk ring pada pertanian. Punika mawinan Dinas Pertanian dan Pangan, Dispertan, Kabupaten Badung ngundang dasan petani antuk promosiang produk pertaniannyané. Kadispertan Kabupaten Badung I Wayan Wicana maosang promosi produk lokal sané rauh saking hasil pertanian ring Kabupaten Badung kamargiang ring tanggal 24 November warsané mangkin. Pangupaya inucap wantah matetujon antuk nincapang manah krama mangda ngangge produk lokal, sapisanan ngwantu promosiang hasil pertanian sané wénten ring Badung. Kauningin wénten 40 petani sané kaundang antuk nyobihang tur promosiang hasil pertaniannyané. Pamargi inucap magenah ring sisi kaja Gedung Balai Budaya Giri Nata Mandala, Puspem Badung. Kaptiang sida nyobihang tur nglimbakang hasil pertanian Badung majeng krama wiadin pegawai. Ring parikrama punika, para petani ngadol produk pertanian lokal sané pinaka pabuat pokok rumasuk olahan saking produk pertanian. Produk pertanian sané kaadol makadi janganan, beras organik, wohan, produk olahan pangan nabati, saha hewani marupa jaja, keripik, telur asin, kopi, jamu, miwah sané lianan. Malarapan parikrama Promo Tani sané kamargiang kaptiang sida ngwantu masarang produk petani sané wénten ring Badung, napi malih rauh mangkin sektor pertanian kantun matangi. Parwata Bali Post nguningayang.